teimlad gwych. Teimlad gwych. Dwi'n gweud o'n ymbaw fel. A, na chdi. Ac ymlaen dan. Bureau speyers ers o fewn sy'n fawr. Neu, bureau speyers ers o mofio'r fawr. Wel, dyma fe gyfeillion, dwi wedi bod yn yr ymdaith o rwan, wedi gychwyn o rwan, felly, Duw, hwn yn teimlad gwych iawn, bod dwi wedi bod yn Wrecsam, efo ban o Fregwch, ban o Wengland drwy, efo nifer o bobl rond y fi, efo aelodaeth bobl gyhoeddus wedi fynd lawr i dathlu Dydd Dewi, ac mae'n tipyn lot mwy o bobl, mae'n rhaid i fi dweud, oce. Iawn ta. Waw. Oce, sy'n nhw'n ôl. O, na chdi. Mwyn gwych. Bendigedig. Mae'n mwy gwybod bod mae pawb wedi bod o'r ymdaith. Wyt ti'n rhaid, mi o'n i, dwi'n wneud y clod nesaf.